too oma ettevõtte vana telefon või tahvelarvuti meile ja saa Teliast uue Samsung Galaxy S7 Edge telefoni vähemalt 50 euro võrra soodsamalt. Naudi oma uut nutiseadet julgelt ka ärireisidel, sest ainult Telias saad helistada, sõnumeid saata ja kasutada mobiilset interneti Baltimaades ja Skandinaavias Eesti hinnaga. Telia, sinu äri, sinu moodi.